Stocha is blian starúla bhí an irig bin in our céad ó riamh an ceanna seo Christian Stocha. Is deir seachtainúnta agus tá tréis de scéalta chluisfí nimhar a chumá so tá mí súla leis. Is rud allmhór é seo an chlub áitiúil is é seán cead dú riamh a bheits an Comórtas Peile na Gaeltachta ar siúil is na méilte agus tá atmosfér ar deis an áit agus tá aithnaine ag súil go mór leis an deir seachtaine. Tá ollmhór takeíre Comórtas Peile go háiríd agus Comórtas na Man a bhean dar ríre go hefiúil go chéadúir. Tá oríthe nó agan TG4 ó híos na mrá. Tá súil go mór leis sin. Tá súil go mór leis tá chuidhór bolsharta an éis fan Comórtas Peile tá hanna níochainte ón bían úran agus tá chuidhór obair déantaigh ní muide fan eal réifan na gonne agus tá má gar chutásaí go mór leis. Tá sé thuas mar a hiige muidir lige thuasan na méilte a ddíor chonail, sa obair déantaach go thuasan sin, olbhachan mór go réile blianta agus tá gachal a rud do réimar a hiigem san leis ré ag an seachtaine agus tá muid go léir agus i tíre lig ag súil go mór leis a Chomórtas gan áras a bhí. Is rud an bhá chun an ghfuil chur chun cín leis an spórt agus bhí na fir thuú siad an Gaeltachta bhuaigh siad is bhblionn 2008 so bhí gcónaí éidir bhí géirí ghost an ansa le sean agan inis an blion seo. Le cúpla blion nús bhí mar sa lecréimh agus an sin fucha mar an craimh agus sin rud amháin tá géirí bhuacáint agus leúna dé sin thuirteráid go dtí na cluichí sreithe eile chun mé agus go dtí an críomh bhí ó chomáid. Sort of fear hot doing it. Gacuair tá mí stick an tá mí géir bhuacáint agus ní sin difriúil an bblion seo. Is dólam just a fécinn there nírig fuaig ar gcórsan billa an gcuireadh so Stolan go sin tres sprague sa bheith se thuirtuing. Tá handaine sa chantar ag abrad go díon agus be sé an mhaith haseil sa chantar agus tá ní bhór aonanta sásta agus brádúil.